Oración a María Auxiliadora. María Pytyvõhára ñembo'e. Ohai guaraníme David Galeano Olivera. Necesitando un favor especial, aikotevẽgui peteĩ pytyvõ ijojaha'ỹva, y confiando en tu bondad, ha ajeroviágui nde reko marangatuetére, A ti recurro, poderoso auxilio de los cristianos. Añemboja ne rendápe, ha'éva cristiano pytyvõhára mbaretete. Conocedor de las innumerables gracias, aikuaágui hetaitereirasa pytyvõ que diariamente concedes a tus devotos, ára ha ára reme'ẽha nderehe ojeroviávape, He puesto siempre en ti toda mi confianza. Amoĩ nderehe che jerovia tuichavéva. Hoy, humildemente postrado a tus plantas, ko árape teko jejapo'ỹre añesũ ne renondépe. Te suplico con todo el fervor de mi alma, ajerure asy ndéve che py'aite guive, remedies mi necesidad, chembojerovia hag̃ua che remikotevẽme. Bien sé, madre querida, que yo no merezco nada. Aikuaa porã che sy rohayhuetéva natekotevẽiha reme'ẽ chéve mba'eve. Y aún temo que mis culpas sean un obstáculo a tu bondad, ha akyhyje oiméramo g̃uarã umi che angaipáre nde chemboyke nde pokatúgui. Mas, tú puedes, dulcísima Señora, sacarme de este lastimoso estado. Upéicharõ jepe, kuñakarai jukyete, nde che renohẽkuaa ko jehasa asyetégui. Y hacer que sirva con fidelidad a ti y a tu divino Hijo, ha upeichahápe taiko nde ha ne memby marangatu rembijokuáirõ, a fin de que yo también pueda experimentar la maravillosa eficacia de tu santo auxilio, ikatu hag̃uáicha che avei añandu pypuku ne pytyvõ marangatuete rapykuere ojajaipáva.